Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Governadór BCTL, Helder Lopes, relata servisu iha área finanseiru, jestaun fundus minerais no seluk tan. Kuarta-feira, loron 27 fulan Novembru, tinan 2024, Prezidente BCTL hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente BCTL, Helder Lopes, informa relasiona ho servisu ne'ebé BCTL halo durante tinan ne'e iha área finanseiru, jestaun fundus minerais, sistema pagamentu nasionál, inklui monitorizasaun ekonomia Timor-Leste nian. Atualiza ba señór Prezidente sobre servisu ne'ebé ke Banku Sentrál halo, liga ho mandatu Banku Sentrál nian, maka servisu iha área setór, área finanseira ninian, ka setór finanseiru ninian, ne'ebé ke inklui ami-ninia supervizaun ba servisu bankária no instituisaun finanseira, jestaun fundu minerais, sistema pagamentu nasionál, i nune'e ho tan monitorizasaun ba ekonomia Timor-Leste ninian. Tanba ne'e maka ohin ami halo konversa iha área sira-ne'e, liuliu liga ho jestaun fundu minerais ninian, nune'e ohin Banku Sentrál atualiza Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, katak ita-ninia fundu minerais ninia balansu agora 18,68 bilhões, ita-nia fundu minerais agora. Agora ninia retornu tinan ida-ne'e hamutuk 1,1 bilhões, retornu ba tinan ida-ne'e de'it. I depois totál osan ne'ebé ke governu levanta ona hodi finansia fundu, ou despeza públika to'o iha Novembru hamutuk 1 bilhão 50 milhões, ka 1,05 bilhões. Sobre estratéjia de investimentu fundu minerais ninian, ne'ebé ke agora daudaun 63 ou 65% ita investe iha títulus, ka bonds, i depois 35% ita investe iha asoens. Ida-ne'e maka ami diskute. Aleinde ida-ne'e, ita mós ko'alia sobre ita-ninia dezempeñu ekonómiku, hanesan ita-boot sira akompaña, ita-nia kresimentu ekonómiku ba 2023 ninian, 2,4%, projesaun ba tinan ida-ne'e 2024 ninian sei sa'e ba 3,7%, i depois ba 2025 ninian ita projeta ita-ninia ekonomia sei sa'e ba 4,4%. Por enkuantu, sobre inflasaun ka sasán ninia folin sa'e, ba tinan ida-ne'e ita, liuhusi polítika ekonómika oioin ne'ebé ke tantu governu no mós setór sira seluk halo, ita-ninia inflasaun jerál ne'e agora daudaun menus husi 3%. Enkuantu Timor-Leste nia fundus minerais agora biliaun 18,68, no nia retornu tinan ne'e hamutuk biliaun 1,1, no totál orsamentu ne'ebé governu levanta ona hodi finansia despeza públiku to'o iha fulan Novembru hamutuk biliaun 1,50. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.